Tai mai ai ko tēnei waka tūroro ki te pānui whānui, kai te raru tō tātou pūnaha hauora. He kaupapa tiro whakahire i tēnei mō tātou te ao Māori, mō tō tātou hāpori. Kia kororo ai mō ngā raru, i wainui tātou i roto i te hauora, i roto i ngā hohipera, i roto i te kāwanatanga hoki. Ko tū Reia Moxon te hio ngā māngai o te kōhau health. Hei tāna, ko te oranga o te hapori, te mea nui. E tino maha ngā mate e patu ana te iwi Māori, te mahi ana mātou i roto i te kōhau health, kia awhina tērā, kia whai hauora, kia whai oranga tō tātou tangata, tō tātou hapori. We're a couple of old angry doctors, and we have just been watching the healthcare system deteriorate slowly and now more rapidly. And we decided that we needed to conduct a people's inquiry into healthcare reform. Ko atna hau te hio ngā kai whakahaere o Hiikoi mo te haura. Ko te pūtake o te kaupapa nei ko te whai wāhitanga o ngā hapuri ki te whakapuaki i ngā whakaaro, e hāngai ana ki te pūnaha haura o Aotearoa. There are lots of people angry and frustrated about the healthcare system, and when there isn't a viable alternative that people see, if there isn't a creative outlet, that anger and frustration just turns to cynicism and apathy, and that's what we're trying to prevent. Kei te kōhau health, ko tērā tō mātou mahi hoki. Kia rongo kia o mātou whānau, kia awhina i nei mea, kia pai ake tō rātou haura. Kai roto i te waka ko ngā taputapu e kapohi ana i ngā whakaaro o te hapuri. Kia whakāturia ki te kāwanatanga i te tūturutanga o ngā whakaaro, e hāngai ana ki te pūnaha haura. We want to try to summarize and give a short version of what the themes are that we've found so far to anyone that will listen. So if no one turns up, that's fine. If lots of people turn up, even better. Ko te mea nui ki te whakarongo tātou ki ngā tangata me o rātou wawata, o rātou māharahara, kia awhina, kia pai ake tō rātou haura. Ko te hiahia nui o te waka tūroro nei, kia kaha ki te kāwanatanga ki te whakapiki me te hāpai ake i te pūnaha haura o Aotearoa. Kai mate haere te haura o ngā iwi o te motu. Macie Kuki, Aukaha.